los yuav npis lawm mas haj yam hmo ntuj los tsis tau so, ntsuab hnub los tsis tau pw li, tseem tau sawv ntxov ua tshais thiab nkees luaj. Kav liam tag kis ntawd cia niam los ua, tsam ces tag kis no ces yog niam los ua dua tsam ces niam lawv tsis xav yuav kuv. Tag kis no lam ua tsuj ua, tab sis mas tsis paub ua li ces ntshe yog lub. Txiv, txiv, txiv koj puas hnov? Hnov no ces koj sawv vim koj los pem no kuv hais koj soj. Tsuag tsuag. Mas koj niam, nyab pheej hais ntawd yog yuav hais dab tsi ne? Nyab ho hais kuv ho tsis hais koj yog ua cas ne? Xyov as koj txiv, tsij sawv mus seb ntshe hauj lwm tseem ceeb nyab thiaj li hais koj pob. Yog hais tias dog dig xwb ces tej zaum nyab yuav hais kuv xwb pom. Txiv, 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 sawv na ha, tsuag tsuag, tsuag los kuv hais koj. Ua li ntawd mas mam sawv mus. Nyab, muaj dab tsi os? Koj yuav hais dab tsi os? Es txiv, zaum koj mas, zaum koj.